Kwisiqendu sale veki sikuphathela khona ke idesika ezemidlalo uSport Talk with Thapelo July. Namhlanje ke asibuyi ngendaba ke ezinhle emva kokuba kaloku ke butsheni bale veki ngomvulo ke ezintsukwini sithe kanti savukela endabeni ezibhlungu kakhulu siqalisa kanye ke iveki entsha nalapho kanti kuthe kwehla khona ke isiganeko senhlekele yengozi ngentsimbi nje emva kwentsimbi yesithandathu kusasa apho kanye kuthe kwasubeka kanti abadlali ke abathathu bebhola ke kwidolophu yasemaXesibeni ngamaqela kamabini athi achaphazeleka apho iYoung Challengers kwakunye ke imaXesibe FC lo maqela adlala pha ku-SAB kwisithili sase Alfred Nzo azimnandanga ke indaba zanamhlanje kodwa ke sizawuqhubha ke noko sincokola kaloku nosihlalo iqela ke lamaXesibe namhlanje nalo ke iqela ke leYoung Challengers nabadlali nabalandeli ukuva ke amazwi abangawathetha ngabadlali ke abathi basuleka bathathu ke ngamagama wabo ke awaziwayo ke uRamos bedlala ke iqela ke lamaXesibe uphuka naye ke uxola babadlali abo ke ababini beChallengers iYoung Challengers FC kanti ke xoka mnjika ngoku ngubhutivumile ke onguye ke usihlalo weqela ke amaXesibe FC ngokuncokola naye ke okokuqala ke kusuku lanamhlanje chairman masibulise nje enqubeni ubulise nje ababukeli pha ndibulise nababukeli emakhaya sinendaba ezibhlungu elovuyo nochulumanco ukudibana kwethu namhlanje nokwenzekele inkqubo nanjengoko ke sigubungelwe lifu ke limnyama nizive njani ezindaba niqhuba njani ukuzothi ga ngoku kwenzeke ntoni ngekuva kwenu sendibulisile ke into esikhwanqise kakhulu ukuyiva kwethu ndicimba ifike pha ngo-7 emaxesheni yayinto esethusa kakhulu silahlekelwe kakhulu nguRamos apha kule team kwanebhola ngokubanzi lahlekelwe nguphuka noxola lento yenzeka kule veki sikuyo bekufanele ba sidlala imidlalo ubuzohlungela unumber 1 ozohamba umela i-sub region yalapha i-region yalapha eAlfred Nzo kwi-playoffs ze province apho iYoung Challengers ilwela ba ngunumber 1 engunumber 2 apho amaXesibe ngunumber 1 elwela ukugcina indawo yayo ngunumber 1 isikhwanqise kakhulu ke xa siyiva futhi lento ekseni kangangobana oyena muntu wokugqibela esisamfumana ubana ukhona kulanhlekele nguRamos ebekuthiwe xa ngaba abantu bendisinikeza ireport basinikeza ireport kaphuka noxola kodwa kuthe ngokubana sisiva okanye sibona ungamboni uRamos okanye kokwabe ngabonwa kwanxityelelwana kwade kwazofikelela kwinto ethi ukhona umuntu ofaniswe naye nyani siye sasidina siyi-team yamaXesibe i-management sayofikelela apho ke kugcinwa khona imizimba engasekho siyofanisa umzimba kaRamos kulapho ke siye samfumana khona ke uRamos ubana naye bechaphazeleka kule nhlekele ethe yehla kubadlali xa kubuthakathaka wena chairman wena muntu ofuna uba ke uyaqina kakhulu ingaba mhlambi nenze njani ukufikelela kubadlali ukubaxelela ezindaba nobaqinisekisa ke ingqondo yabo into obana ke iyaqhubeleka ke ifocusile ke kwi-league lena njengoba nikhompyutha njengoba nditshilo bhuti ubana into engaqhelekanga lena nakubani ayinamntu oyaziyo ngathi uya kuye akuncedise siye zazama unako sibonga nabaxhasi nabalandeli bamaXesibe ngokubanzi ngabahleli beseca kwethu ewe nangona bekunzima kunjalo kodwa ngobukho babo umahluko uye wakhona nangona ke sibuthakathaka sinjalo kodwa sikwazile ukuthetha neplayers nangona ingekamkeleki kodwa ke siqhuba sisithi noko okwangoku akufani nangalamini kodwa ke imphefumulo isaxelekile bodi ingaba mhlambi ngoku uqhubeleka phambili liqala imidlalo yenu nicele kumiswa ingaba mhlambi nikhona mhlambi indlela enizokwazi ukuncedisa ukufihla ke ngesidima uRamos ewe bodi ndingathi ndiqale ndibonge iqhiza lakwaSafa elithe xa liva lento
la khawuleze lasinikeza insuku zokumiswa kwemidlalo yethu. Imidlalo yethu imisiwe ebekufanele basinjeba besenitshilo ngaphambili bekufanele basidlala ne-Young Challengers ngecawe, but imidlalo yethu imisiwe until i-17 yale nyanga sekuyo. Kweli cala ke le midlalo ayisithe sicelile, but ngenxa yobana indlela okanye isiyele kwesesihlile akekho umuntu esingafikelelanga kuye, so ke imidlalo yethu yabe iyamiswa. Kweli cala ke lokuzama ubana simncwabe ngesidima nesithozelo, masibonge ke oqala omasipala ababini balapha wasemzimvubu kunye no district yase-Alfred Nzo abatheke bazawufaka isandla, ngoba siye sabona ubana kunoba sibangcwabe nganye masibe nayo inkonzo yesikhumbuzo sabo bebathathu. Ngomso ke sinenkonzo yesikhumbuzo sabo bebathathu ngo-10 apha eholweni eMount Elief. So apho ke sincediswe khona ngumzimvubu, apho u-district Alfred Nzo district municipality nayo ithe izawufaka isandla apho kwimingcwabo yabo. Losinqala ngeke kaloku ke ubhutivumile kaloku ngeke uchairman weqala ke lamaXesibe FC. Iqala ke elo nalo elithela bekanti gubungelwa ke lelifu elimnyama lokusweleka ke komdlalo wabo kwasemva nonguye ke experience esikhulu uRamos. Ukanti ke kwalapha ke inqubeni siza kuncokola kaloku ke nabadlali abakhule naye kuba kaloku ukhuleka kade ibhola leyidlala apha emaXesibeni nababedlala naye ke kumaqela khona ke ngaphambili oCity Lads, Young Challengers ngaphambi bafikelele apha ke kwamaXesibe FC, nalapho kanti athi wasutywa kukufa dlala khona. Okwangoku sawuphinda sibuye kakhona sikhangela ke abadlali bawo ke amaXesibe. Ukanti ke kwelityeli sindihleli ke nabalandeli ke bebhola ekhatywayo ke yasemaXesibeni, osisi ke ababini, usisi Nolita nosisi Ujija unothobeka, nalapho kanti ke sincokola nabo ngabanye babantu ke abakenhleli nabo ke namhlanje abangomama abasoloko bekhona ke apha ke emabaleni ukuzobukela abona abadlali ababaziyo nababukela rhoqo ke ngecawa ngaba ke esithetha ngabo ke namhlanje nabasutywe ke ukufa ke eqaleni kwa le iveki. Siqala ngaye ke usisi unothobeka. Sisi masikubulise na uzibulisele kumbukele ekhaya. Ndiyabulisa kubaphulaphuli be-community radio, ndibulisa nakumsasazi. Izinto indaba ezimbi sizivile, ilifu elimnyama ligubungele. Ingaba ningabalandeli nizive njani ezindaba kwaye ke niqhuba nizamkele njani? Indaba sizive zangena kabuhlungu kuthi kakhulu, as a result siserongo kakhulu, but ngoba ke sekwenzekile sithatha imithwalo yethu siyiphosa kuThixo. Kona sisebuhlungu ezinhlizweni. Bekunjani ukubukela abadlali aba? Bekunjani ngabantu benenza kanjani lento bensiloko nibakhona ebaleni qho? Njengokuba nibona ne-age yami into yoba ayivumi uba ndisemabaleni, but ngenxa yokuthanda imidlalo bekumnandi kakhulu ukuhlala nabadlali sibukela into ezinhle kubantwana beprogressa abantwana bethu. Jonga ungakumbi ke uRamos, ungathi nje nomdlali ke ozomkhumbula ngantoni na uphuka noxola apha egroundini? Eyona enza kubalula kakhulu mna ile yokugqibela le match bendibukele this Sunday kuzosabe sutywa kukufa ngako. Indlela adlale ngayo uRamos, indlela adlale ngayo uxola khona igoal ayo alibamba bengafanelanga alibambe ela goal, wathi nje man to man walibamba wawaphansi kanti uyasivalelisa. uRamos indlela ebevala ngayo pha emva bekungadluli kwanto pha ecaleni kwakhe, enamazwi futhi aphinde wathetha kum endingasoze ndiwalibale, endidla kuxela kwamqeqeshi wam into okokubana funeka senze njengoko uRamos ebethethe ngako kum. uRamos usibonise lukhulu ebholeni kakhulu and besele enotshintsho olunzima uRamos. Kwabanye abalandeli ngoqinisekileyo ke umyalezo kwifamily nabangani ungathanda ukuthini? Ndithanda ukuthi mna kubalandeli befootball mababe babonile uRamos babesenza njani, because mna bebekhona emabaleni kwikhaya likaRamos. Sele sithethile xa sibe sisile phaya nemanagement yonke nabalandeli bethu sathuthuzela sithi ke bona baze bangabususa ubuso babo kuRamos, baphinde futhi basinikeze abanye abadlali bakulo Ramos abantwana, because babone bakhona abantwana phaya kulo Ramos bangamakhwenkwe, baphinde babazise futhi emidlalweni, because indawo yamabala yindawo yokuqeqesha abantwana ukuthi baphume kwizidakamizwa, baphume kwezinto abazenzayo ezisemacaleni, bahlale apha emabaleni.
kanti ke lo ke besincokolana okay lesincokola naye ke ngusisi ke uNothobeka kaloko abanye babalandela bekhona aphinde kaloku bengumanenjala ke weqela ke lamaXesibe kodwa ke umgqibelo necawa umfumana ke rhoqo apha ke mabaleni ezokubukela ke nokhuthaza ke abantwana aba ke abaselula ukanti ke ngoku sizawukhangela ke usisi Nolitha naye ongomnye ke wabalandeli naye obakhona ke baleni rhoqo ukuva ke into kuba yena uxheleke kangakanani na sesisiganeko kwaye ke uqhuba kanjani na apha ke xa kwam ke kwelityeli ke ndihleli naye ke usisi uNolitha nongumlandeli ke webhola ekhatywayo emaXesibeni abanye bosisi ke abasoloko bekhona ke apha ke ebaleni sisima sikubulise nje enkqubeni uzibusile kumphulaphula ndiyabulisa emakhaya ndibulisa nakwemsasazi nazi indaba zibhlungu sisilifile emnyama ligubungele ke kwedolophu yasemaXesibeni kwezemidlalo ngoqinisekileyo kuwe angeke kuphinde kufane akuzufana uyabo xa sisuke emakhaya besazi basizobukela iiteam esizithandayo siyonwaba egroundini and nabantwana bayakhuthazeka ngoba bebona uba bayasapotwa sithi indaba ezikuwe zifike njani uzive uphi zakuphatha njani wathatha ixesha ngakanani uzamkela ndizive ndiphangele emsasazi khakube kumnandi khakube kuhle iwe sibe siqale seva abantwana ababini be-challenge sazova omnye lo wamaXesibe uRamos khakube mnandi kaba ndiye ndahlala endlini inyembezi zehla ngoba abantwana siyabathanda xa sibabukela apha egroundini so xa siza apha bayakhuthazeka babe right akumnandanga imidlalo le ayizufana nakuqala yintoni wena le ubuyithanda ngabo xa ubukela ibhola apha uRamos banqala uRamos ebengumntwana ebehlonipha ebesibiza sesistereke thina kubuya sibona uba noko sesikhulile ebehlonipha senjuba apha egroundini xa edlalela amaXesibe ebedlala emva edefender so idefense yethu ayizufana nakuqala kuzobonakala nje ispace sakhe uba akekho uXola ebenggoalkeeper ngalamini ebezodlala ngaba sayisamnqala sithi ukuyeke lento yakho unkala Xola wabeyihleka kumnandi nje konwabile but wayewasave kakhulu emidlalweni ababewudlala kube nguphuka nophuka ebengumntwana ebedlala ezimisele ngodlalo ibhola ke into apha ibhola ndithi isisport esithandwayo so umntwana xa izinikezele ebholweni nathi sesimthande because bohlukana ne-drugs bazopractice benze yonke loo nto ebholeni kanti ke lo ke ngusisi Nolitha kaloko ke umlandeli ke naye ke webhola ekhatywayo yasemaXesibeni apha kanti Mount Elif Stadium apho kanti naye ke Phawula ke ngendlela ke aziva ngayo ngalentlekele ke yengozi kanti ke bakhona ke abadlali esawuthi ke sibe sincokola nawo kaloku udlale naye waphinda wamqeqesha kwamanye kwamaqela ke waqeqesha namanye amaqela ka athi wadlala nawo kaloku ke esokuncokola naye ngoku uthobekile waziwa ke ngelikashavi sokuncokola naye ke kungekudala okwangoku masithi nje evenkileni ukanti ke kwakhona ke kwalapha ke enkqubeni Sport Talk with Thapelo July sokwamkela nje kwakhona ukanti ke njengangoku ngabadlali ke abadlali ke nabadlali bathe babe kanti basutywa kukufa uphuka uXola naye ke uRamos kanti ke apha ke xa kwamnjengona ke uthobekile owaziwa ke ngelikashavi ngokwatshinga ke isename nguye ke bedlale kakhulu ke nabadlali basulekileyo bobathathu ke wabaqeqesha kwakhona nanjengoko befuduleke eqeqesha ke iqela ke le Young Challengers ngaphambi kokubana ngoku azoqeqesha ke iqela le amaXesibe FC ngamaqela ke awu ke alandela nayo kwaphaya ke kwilogo yayo ke uSAB coach wasikubulise nje ngalemini uzibulisele khona pha kumbukela kuthobekile mandizibulisele kubaphulaphuli benzo FM andinamazwi amaninzi enziwathetha but boys ezi ndizazi kakhulu at early stage singekabi khona siyadlala kwa-league sisadlalela nje amateur football esezantsi kakhulu ndifuna siyiqale kule nto ba abanye babo kwawadlala nabo abanye bobathathu kwabaqeqesha kosithathe eziqala bekunjani ukudlala nabo kwabanjani ukubaqeqesha iboys ndidlalile nazo kwiqela le-Young Challengers zisencane kakhulu ngelo xesha ezo futhi bezizintwana eziyi-willing to learn ingakwayi kwalula kakhulu ukuthi manisithi ngoku ndiyayeka ukudlala ndizawuba ngumqeqeshi wazo kwabalula kakhulu uba ndiqhubeke ndiqeqeshe i-team eyayisolid kakhulu kumnandi kakhulu zakhula and apha sezikhulisana zinamandla angaphezulu nakulaa wam
Uqala pha ke umdlali ngamnye ngathi bengabadlali abanjani uqala nje kuRamos bengumdlali onjani ebaleni ngaphandle kwebala? uRamos ebengumdlali lapho ndiye ndixa ndithetha ngayo kube ngathi ndingayithatha ndizise kule age yethu. Laa ntwana ithe isencane kakhulu. Ndikhumbula ku-first season yayo ndisithi funeke inyuke iyodlala kwi-City Lets. Yacaba ke bethwa sesikolo yangakwazi uqhubeka ukudlala ku-City Lets ngoko. Yabe yakunyuka lanyusa enye ibhoy yayikhula nayo kwakuthiwa nguSuli. But la boy ithe xa ibuya yathi i-rating ngofuba uzodlala ku-SAB. Ngelo xesha ndabe ndizohamba. Ndayishiya ke la boy isiya ku-City Lets. Yafika yangahlali yakhaleze yalahleka. Ndithe xa ndibuya ndabuya ndabe sendibuya ngosendithatha iza ku-Young Challengers. Apho ifike sadlala nayo isebenza ngamandla amakhulu ingangoba yakhula inalanto nandiloko ndiyitsho nakuziba ngaba andiyifuni ibhoy ezothamba apha ebomini. Ukuze uqale ebholeni uqabe ube nenhliziyo ube strong physical then sikwazi ukusebenzisa ingqondo then izinto zibalula. La boy yavela ya-excel and ibe lilishwa nje bangaba ngoku ibe isweleka isadlala lapha ku-SAB. Ndandiyilindele uba izawulenza ixesha nangaphezu koku ndandenzile nami. Uphuka noXola abanye abadlali obaqeqesha ke pha ke kwi-Young Challengers kwisizini ke ezimbini ke ezigqithileyo bona bengabadlali abanjani? Uphuka noXola ndidlalile noPhuka. uXola ufika ngoku sendi-coach. Uphuka ibibhoy besmart kakhulu, very clever. Ingangoba nangendixa ndiyixelela ukufika kwayo apha ethimini ndithi boy nanini na keep on working hard. Not that andibhekanga umsebenzi yakho. Kwakunzima mayibreak but la boy yasebenza ngamandla yabreaka ku-Young Challengers. Ubreaka kwa-Young Challengers yakuba kuthiwa nandiyenzelela. Yayibonakala uba yintwana efuna ukudlala and istrongo kakhulu. Ukuza apha kuXola, uXola ke intwana nje sukele nje kangedlale no-promotion. Intwana ndithe ifika sabe sisuka sizisa ku-SAB ku-Young Challengers isethuka ithule. Ifika intwana etshonisile inhloko phansi ngathi akho nto izoyenza. But in time sithe emva kwano I think imagine that uyabona hey le boy lokuXola ukuthi iyakwazi ukuthetha. Ithe uqala kwakushawuda yabonakala iba right nasepaleni yakhula ibiseyikhule kakhulu engoku andifuni ube ndithi ingangoba inayo necap yake yayifumana ku-Motsepe League. La boy was very willing to learn. Ingaba mhlambi kunjani ngoku kunjani abadlali kunjani kuwe njengocoach niyamkela njani yonke le meko? Msasazi akukho lula uba uyamkele into enje kodwa kuyanyanzela uba mbe ngokuqala ukuyamkela lento so that ne-boys ezi sibe namandla ukhawuleze nazo zithini sixole. Kona kunzima kakhulu ukuluza ezintwana ezi because even nangoku besengathi ziitshomi zam ngoku ndizikowutshayo konto bezingayenzi. Ngoku ndilapha kumaXesibe still bendisancokola nazo kakhulu futhi ngento eyi-1 ye-football and bezisanda respecta njengoba ndihle ndizirespecta ndisengucoach we-Young Challengers. So eza boys ndi-hurt kakhulu uba namhlanje sikabe sithetha ngazo ngenxa sithetha ngazo ziphaa phezulu silenzile lixesha zanciba fama zizolenza ku-football. Kanti ke lo ke besincokola naye kaloku ke nguThobekile Ntshengwazwa ngelikashava umqeqeshi ke wamaXesibe befudule ngumqeqeshi ke naye ke i-Young Challengers. Lawo ke ngamaqela ke amabini athe agubungelwa ke leli fili mnyama emva kokusweleka kaloku kwabadlali ababini kwingozi yesithuthi ebutsheni ke baleveki bengomvulo ke entsukwini kanye pha emva kwentsimbi ke yesithandathu kusasa. Kanti kwakhona ke ngoluhlobo ke sibe kanti sibamba kanjalo kaloku ke udlwanondlebe kwakunye ke nabantu namaqela amabini athe achaphazeleka. Okwangoku sesikuvezele nje intshayelelo yenkonzo yesikhumbuzo abadlali aba ke abathe basutywa kukufa. Leyo ke iququzelelwe yaphinde kwadityanwa into bayibe impumelelo kaloku ke iqumrhu elijone ibhola ekhatywayo kwisithili sase-Alfred Nzo umasipala wasekuhlaleni wasemzimvubu kwakunye ke namaqela lawo mabini kungawo ke abantu abathi bafuna kaloku kubenzela ke inkonzo ezokubadibanisa nekuyinkonzo yesikhumbuzo ezawuthi indlela ntle kubo anga ke imiphefumlo yabo ingaphumla ngoxolo.
Ukanti ke kweli tyeli ke ndinosisi Nolithe Cakwam njengoku manenjala ke weqala ke le Young Challengers. Kanti ke sizoncokola naye kaloku ukuva into yobana baqhuba kanjani, bazamkele kanjani ke ezingxelo, uqhubeka phambili zithini ke indlela abazothi babe kanti ke baqhuba ngazo ngaphantsi ke kweli lifu limnyama ke libagumbungeleyo. Sisi masikubulise nje enkqubeni uzibulisele kumphulaphula ekhaya. Okay, molo bhuti Thapelo, ndiyazibulisela nami emakhaya kubaphulaphuli. Emva kwezindaba kwi-Young Challengers abadlali ababini bathe basutywa kukufa iqala iveki emva komdlalo wangempela veki ke ngecawa. Ifike uphi wena ni-management ningabadlali nizamkele kanjani, iqhuba kanjani izothi kangoku? Yho Thapelo, andiyazi noma mandiyiqale ngaphi. Mna umphangalo ufike ndisendlini ekuseni ndilungiselela ukuya emsebenzini, ndibone ucacile ephuma athi mabahambe baye uSamiya bafowunela mabahambe, ndibuze niyaphi, angafuni atshalaza anganixeleli ne. Ndiqonda mandithatha ifowuni ndifowunela uSam, uchairman we-Young Challengers, ndizobuza kuye uba kwenzeka ntoni, ndibona nditshalazelwa apha endlini, andixelele uba kwenzeka ntoni. So uSam azobamba ifowuni ekhala dli endixelela uba uXola noPhuka baswelekile. Zange ndikwazi nokwenza kwandaye ndayeka naloo nto bendiyenza, ndandihlamba nje emsebenzini ndahlala phezu kwebhedi. Ndahlala 45 minutes ndacinga andazi noma mandithini. Ndasukuma ndaphakama ndathi hayi mandisose ndivele ndinxibe ndihambe ndiye kwindawo yesini. Ndanxiba ndaya kwindawo yesini. Xa ndifika kwindawo yesini ndafike ndazibonela nyana abantwana kukubi phaya, kukubi bejambalazile phaa phezu kwendonga. Ndafikela kumapolisa ayi-2 ndayibona ke le ntlekele. So saba buhlungu kakhulu, yaba buhlungu kakhulu into yasifikelayo. Basibulela abantwana, basibulela, sixhelekile imiphefumulo ngaphakathi, asikwazi nokuthini, but ke siyazama ukuqina ngoba khona into sizoyenza. Kwaye kwanyanzeleka ngaloo mini yesini Monday xa ndisuka kwisini ndafika apha eMount Elifu, uchairman wafowuni uba sisenza njani ngoku. Ndithi mna into emasiyenze ngoku kukuba ngoku siye emakhayeni wabantwana siyoripota le ntlekele yenzekileyo, bangade emakhaya bazivele since kukhona i-social media ezibalekayo nezifowuni bave bengevanga ngathi. Sazenza inzame, ndazama ukucela abantu ababini, mna nocacile nabo bantu nezinye players ezimbini, satshona kuloo Xola emayedeni siyoripota umphanga. uSam naye wazama wakhe abantu batshona kuloo Phuka boripota umphanga. Yho sibuhlungu silahlekelwe siyitim apha eMount Elifu ye-Young Challengers kakhulu. Young Challengers liqala ke likhompyuthayo kule ke isizini. Kwaye ke kuvakele into yokubana nemidlalo yenu ithe yamiswa nebijonge into yobana beniyagqibezela ke isizini le. Ingaba mhlawumbi ndizodinga ixesha elingakanani lokuphumla, ingaba nizokwazi kwakhona uqhubeleka ke nikhompyuthele imidlalo le eseleyo? Ewe bhuti Thapelo, imidlalo imiselwe till i-17. Sizawuva phaa nge-17 xa ayikenziwa kwa-fixture, I think izakwenziwa ngalo 17 sixelele uba i-way forward izawuthini. Imisiwe okwangoku. I don't wanna lie, andiyazi noba sizokwazi nokukhupha xa sekuthiwa nanzi i-fixture futhi makudlalwe. Andiyazi noba sizawukhupha kanjani, andifuni noxoka, andiyazi kuzoba njani Thapelo. Lo ke mphulaphuli nawe ke mbukele ke ekhaya ngosisi Nolitha lo manenjalo eqala ke le Young Challengers. Usiva ke kwilizwi lakhe ukuxheleka kokuyini nesilonda ke sesitsha, evakala ke thetha kaloku ke edandathekile sisiganeko sokuswelekelwa ke ngabadlali ababini kanye ke kwixesha ke lokugqibezela ke iligi bekhompyutha kaloku ekubeni ke bafuna nabo ukudlala ke decider nezokubasa kaloku ke kwi-play-offs ongena kwi-SAB kwisizini ke ezayo. Kwangoku masikhangele khona ke abadlali ngethemba lokho kubana bazokwazi ukuthetha besicacisela ngabadlali ababini bebedlala nabo ke kwi-Young Challengers. Phino khona ke ndibulise ke kumphulaphuli nombukeli ke phaa ekhaya Wenzo FM. Kanti ke le ngu-Sport Talk with Thapelo July. Ngoku apha ecakwam ke ngabadlali aba be-Young Challengers FC. Kwabo ke abathe bezilile begubungelwe ke leli film nyama emva kokushiywa ke ngoTimothy babo ababini kwintlekele yengozi ke ebutsheni ke bale veki. Apha ke ecakwam ke ngizowuthetha noWelile naye ke uCheese, abadlali abadala ke abakhona kwiqala ke le-Young Challengers. Welile bhuti mandikubulise uzibulisele ke kumbukeli phaa ekhaya. Ndiyabulisa bhuti Thapelo, ndiyabulisa nabaphulaphula emakhaya. Indaba ezi tata zindaba ke ezibuhlungu, sesifile nakumaneja ke indlela achaza ngayo, indlela ke enibuhlungu ngayo neliqela ningabadlali. Wena njengomdlali omdala kunzima kanjani, kunjani nokumela ke abadlali abaselule eqeleni? Kunzima, eli xesha langoku sijongene nalo siyi-challenge linzima kakhulu
ukuhlala nabantu nidlale Sunday niwine nonwabe niphume nivuyile kusengakusa seniyaxelela into yobana abadlali benu banishiyile ayisiphathanga kakuhle kwaphela sibhlungu sisonke siyi-challenge and siyakhalisana nalana amadoda asisolekile nawo awamaXesibe kubhlungu kakhulu kodwa bengabadlali abanjani ungumdlali welile lokudala ekhona ku-Young Challengers abanye bafike ukhona kwaye ke nguwe ngucaptain njengangoku bekungabadlali abanjani uXola uPhuka izintoni ngokhona ngaske nibakhumbule ngazo eqeleni sininzi kakhulu izinto esizikhumbula ngoXola noPhuka uXola bengumuntu ebethanda ujoka nithi ni serious nisenze session apha enza into ejongele ecaleni nithi noba nizama uthetha nani be serious nibone uba niyadlala cause akazunihoya ebengumuntu ebethanda udlala nje ethanda udlala athi xa enze imistake apha enetyisile azonixelela into yoba nina uqhele utyisa iitim eziphezulu kakhulu kunani so besifele siphela amandla si-end up esimyeka uPhuka yena sininzi kakhulu nayo izinto esomkhumbula ngazo bekonwatya xa ngaba khona yena and itim xa ngabe izodlala sihleli sisonke beba ngomnye umuntu ebencedisa oCheese nabo maphena aqala iculo bengumuntu ebecula kakhulu besonwaba kakhulu namajita siwakhumbula and ebaleni beperforma kakhulu uPhuka noXola ebeseva kakhulu kwigames ezinzima esiziphumelele besave 1-on-1 uPhuka naye deliver kubhlungu kakhulu silahlekelwe kakhulu siyi-challenge ingaba mhlambi ke ikhona mhlambi indlela enizama ukwenza ngayo noCheese njengabadlali abadala ukuncedisa abadlali abaselula into yokubana bayamkele le meko siyazama kambe siplane into yobana sithi xa sidibanayo phana ngomso memory services sikwazi ukudibana siyi-challenge sihlale phansi sikwazi ukuthetha siqinitshane sisonke kwaye nezintwana ezincinci sikwazi uzomeleza ngoba siyazi uba akho lula nakubo sizozama ukuthetha nabo sizame nje ukubonisana and senze sure into yobana yonke into ngokune from ngoku nakuya phambili senzela la majita sishile because siyayazi into ebeyifuna and siyazi uba iligi ibingenye yezinto ebebezifuna ngoba kwayile ngozi yenzeke beyocelebrate beyibona iligi uba ise-on so sozama uthetha namajita silungise ingqondo zethu noba siyazi uba kuzibalula kodwa kuyanyanzeleka senzile ogxa bethu aba basishileyo kanti ke kwakhona ke ukhona ke uCheese apha ke xa kwam ngomnye kwabadlali naye ke omdala ke kwiqela eli Cheese tata imeko ngoku ayisazujika imidlalo yona isazoza nangona nje irhoxisiwe xa ucingela mhlambi lixesha eli-right ili-17 baniqayile nibuyile emdlalweni kona nilindele ntoni nanjengoko nizoqala umdlalo wenu wokuqala emva kwabadlali benu bengekho Buthabza manibulele bhuti ngelithuba unikeza lona ndizibulisele nakwaphulaphuli benziwa FM Buthabza kunzima enyanisweni xa sithi inyaniso nje singabe siyibalekela kunzima nyani ubukhumbula kakuhle kwiveki ephelileyo le besidlala nayo i-derby yethu ne-Elif City ibingenzimanga ibingenzimanga nje besikwazile ukuyithatha sayenza nzima kuba besikhona sisonke thina abadlali be-Young Challengers luckily uThixo abakwicala lethu sakwazi uba siyiphumelele ngamanqaku 3-2 kwamnandi ke nyani siyibona uba iligi ivelile ngale ndlela behleli siyifuna ngayo kuba i-team le besibanganayo nayo le iphethe yoyiseka ngalamini so i-race ibe-on kakhulu even koko ke nyani amajita akwazile uba sihambe ke sihlukane aphethe ke ehambe yokonwaba kuyindlela beselebrate ngayo le ndlela besune ngayo kodwa ke akho mntu beyazi into yobana ekuseni ngomvulo kuthethwa indaba ezibuhlungu kanje sizivileyo ukubuyela kule game esoyidlala Buthabza ibreak lesinikezweyo 2 weeks ifanphazami sibuyela kwigame yethu esoyidlala namaXesibe derby yona game engcino mhlawumbe decide league into ebalekile yi-1 ezabantu abadala be-Young Challengers ekudala sikhona kufanele sizame uku-adjust ingqondo ze-boys siphakamise inhloko zengwamongozi kuba ngokwixesha lomongozi alikho ivision yethu biyi-1 namajita bekuba maswine ileague so ke ngoku spiritually bazobe benathi while bengazuba nathi ngo-physically kodwa ngafanele silwele thina silwele nawo basibonise kule ndaba esifuna sibe sikuyo ndiyathembisa into yobana iyadifika la mhla we-17 ka-April uzafika noko ingqondo zethu sezizilungisile ngoba eyona nto ibalulekileyo fanele iqine thina so thatha intwana ezincinci zabona umzekelo ukuthi njengabantu abadala sikwazi basiqhubekele phambili khona ithemba likhona nizosibona nani sibuyela sune ebaleni sisatraina samalungisa ingqondo zethu akululanga kodwa Buthabza sizama ngandlela kumasikhawule sibe silunge sibe right
kanti ke abo ke ngabadlali ke be-young challengers kuthetha kaloku bophulukene ke nabadlali ke ababini kwabathathu abathe basuleka nanjengoko omnye kungumdlali kaloku ke we-emaXesibe FC. Emva ke uChize ethetha nje basazodlala ke idabi nalo ke emaXesibe. Andiyazi into yokubana zoba umdlalo onjani kuba ke la maqela ke amabini asulekelwe ngabadlali ngamaqela alandelanayo nakwiloga amaXesibe aphezulu i-young challengers ingezantsi kwaye kwakhona ngamaqela kumdlalo wabo wokuqala emva kwale ngozi abazodlala ke bobabini. Umdlalo obalulekileyo ozocacisa uba ngubani oya kudecide kwisithili sase-Alfred Nzo. Andiyazi uba uzoba ngumdlalo onjani emva kwale ntlekele kodwa ke uThixo yena ke simthembile. Igama lam ndinguThapelo July kanti ke inkqubo le sifekele esiphelweni ke uSport Talk with Thapelo July.